Hnub no peb tuaj sib sau ntawm lub vaj phooj ywg ntsuab ntsaab ntawm Suav hab Amelikas, hab lub vaj phooj ywg ntsuab ntsaab ntawm Saint Paul hab lub nroog Changsha. Kuv tau moog txug lub nroog Changsha ib zag lawm, 1994 thaum kuv tseem hluas. Nws yog ib lub nroog muaj ntau yaam ntau tsaav puv npo. Hab tsis taag li ntawd, lub nroog ntawd yog peb puj yawm txwv Txoob ib lub zej lub zog kws thaum puab nyob dhau lug. Tej zag kuv kuj ua nyuaj rua Linda, hab kuv kuj ua nyuaj rua Bill, hab tsis kuv kuj ua nyuaj rua Representative Mahoney. Kuv kuj has tas kuas dlaab tsi peb Moob muaj feem xyuam. Tej zag puab tseem tso tawb kuv has tas ua caag peb Moob moog rua lub teb chaws twg los peb yuav ua nyuaj rau peb tsis hum xeeb rua lwm paab pawg le. Kuv tas vim tas peb tsis muaj feem xyuam. Tab sis hnub no kuv nyob rua lub hauv rooj lawm, kuv yuav ua kuas peb Moob muaj feem xyuam rua qhov plha tseem no. Txug hnub no peb txhaj le muaj feem xyuam rua qhov kauj ruam no. Es qhov no kuv tuab leeg xwb ua tsis tau, es kuv ua mej tsaug ntau, kuv ua mej tsaug ntau rua kws tseem ceeb tshaj plawg rua cov nyob rua subcommittee hab cov kws nyob rua lub general committee, hab tsis taag ntawd ua tsaug rua 18 xeem. Es txij hnub no moog tod qhov chaw no yuav tsis zoo le nuav lawm. Qhov chaw no yuav tsaug luaj hab yuav muab lub tsev txawb rua nuav hab yuav muab dlaim txag zeb Moob kws muaj Moob keeb kwm tso rua nuav. Thaum lub vaj phooj ywg no tav lawm, thov kuas txhua tug kws saib lub vaj nuav muaj kev kaaj sab kaaj ntsws, muaj kev thaaj yeeb nyaab xeeb, muaj kev phooj kev ywg, cov tuaj yeeg dluab los kuas zoo nkauj zoo nraug ntxiv. Lub vaj no yog ib lub vaj zoo paab caum peb Moob kev kawm ntaub kawm ntawv rua cov tub cov ntxhais kuas ua tuab neeg zoo, ua tuab neeg kws tsheej haaj rua lub teb lub chaw no nyob khov kho. Kuas Vaajtswv Yawmsaub tsom kaab tsom kwm mej txhua leej txhua tug. Ua tsaug ntau.